Nā, ki te nuinga o ngā kapa haka, kāre he mahi i kō atu i Te Matatini, nā konā anō hoki tō rātou whakapau kaha kia pakari ai te hauora, kia ātaahua ai te hanga. Ka pakari te tinana, ka pakari hoki te haka. Ka mahara ake te tangata mō te pai āhua noa iho tēnei kaupapa o mātou te whakapakari tinana, engari he hē anō tēnā whakaaro. Ko te mea nui, kia tino ū ai ā mātou mahi i runga i te atamira, i runga i te whatarangi ki tōna tino taumata. Mō te 10 wiki ēnei kaihaka e whakangungu ana, e whakatika ana hoki mō te whakataetae kapa haka ā-motu. Ko taku tino hoa i tēnei wā, ko Heihei, rāua ko Kūmara, engari E, me tika te kai kia, kia pai, kia kite i ngā hua o ngā mahi nei, e, kia pai te, te haere, te rere o te tinana. I tua atu i ngā mahi hiki maitai a ngā tāne, he mahi anō tā ngā wāhine hei whakaātaahua i tā rātou tū i te atamira. Ko te peita maikuku me te whakaroa i ngā kamukamu te mahi a ngā wāhine o te kapa Tūhourangi. Well the other girls are getting them done um it just brings more um kind of production um look on stage more you know professional. He āhuatanga tēnei kei te rata ki ngā kapa tokomaha i tēnei tau. He mea pai mō te pakihi a Āwhina Teka me tona tuahine. We did um Ngā Pou o Roto on Sunday and we're doing some of Matarae tomorrow, we did Manaia yesterday, um these guys and then I think Tū Te Manawa, they just gotta confirm with me. He tuatahitanga tēnei mahi mō ētahi. It feels like my eyes are out there. Out there girl. Ahakoa e arotahi ana ngā tāne kia e ai ngā mahi ki runga i te atamira, kei te whakaaro hoki mō ngā kai a muri mai. Toru noa iho ngā ngā moe ana ka peka atu ki taku hoa ki a Make Rānara e tāria ana mōku. Me te wawata nui ka whai hua ngā mahi haka e reka ake ai te kai me te inu. Irina Smith, Te Karere.